Vabbè, allora ci devi solo provare Devi solo provare con fortman Vedi che sei in onda Ti sei in onda Viene trasmesso solo l'audio del microfono Devi trovare il tempo, devi dedicare a che lui faccia le cose Raga, giochiamo un pochino ad Apex Sì, va bene Comunque iniziamo Aspettate, mi scolparti dei miei amici Non so se li sentirete Ok raga, siamo entrati in partito Leoni, c'è il live Ciao raga Salutate raga Sto un secondo giocando ad Apex Fin che non mi finisce l'aggiornamento del Fortnite Dai, no, ho appena iniziato la partita da Apex Sì, da due minuti Sì, ci sono C'è posto in onda Non mi sa da chi è scendendo No, c'è scenda un onda Senta Guarda, siamo in onda Sì Siamo in live Ok, vai, vai, vai Siamo in live Sì, sì No, ho già salutato, ma mi è iniziata da due minuti Parlate però, perché Ok, salutate Aiuto, raccardo No, no, mi ha atterrato bene Dove vado a darmi della roba Mi servono munizioni, tante Rag, ma c'è Pascia a casa tua? Saba, vai a vedere la live Finì Eh Ragazzi, arrivaci Ci possiamo fare una partita? Eh, aspetta Sta a fare l'aggiornamento Oppure l'ho finito Finisco questa partita da Apex E mi munisco a Fortnite No, Mona, fermo Mona, stai fermo Tanto ramoio, raga Mona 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 Non si dicono le parolacce Non te l'hanno insegnato a casa? Sono morto Sono morto Corco Dio Bello Bello Troppo bello No, ma perché Tu mi vuoi Mi hanno ucciso, raga Aspettate Devo prendere un secondo una cosa Oh, Saba è bestemmiato ora No Ragazzi Vi dico un consiglio Se giocate la partita bestemmiando Le vincete tutte No, Mona, non è vero Mi farei tempo Sì Scusate sto a fare una cosa Scusate sto a fare una cosa No, pompa raga No, pompa raga Raga Pompa raga No, pompa raga È bravo Grazie Leone Fai scuridare Oddio Oh Sì Sì Ma senti Ma non mi lo No No Ora Sì Ma come Te l'hai andata Sì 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 Vai raga Si sente tutto l'audio No Sto a guardare un secondo Vai raga Si sente tutto l'audio Sto a guardare un'audio Ma che c'è il filipino Io senti tutto la tua faccia E adesso ti fa No, lo sai perché Sto a guardare un live Sto a guardare un live Oh Ma che c'è il filipino Oh Ma che c'è il filipino Che c'è il filipino Raga Raga per ora Io vado Io vado Vado qua Poi vedremo Perché Comunque Ora gioco un pochino Da Ma che hai visto Cosa Eeeh Ma quanto Se Sì Vabbè raga Non vale Raga Mi hanno ucciso Ma io attarro sempre Con quelli che c'hanno l'arma Vabbè Basta Leoni Non si dicono Le parolacce Ci sei Mamma Io mi sono messo Un nuovo Magalettano No Non voglio L'addestramento Poi è già 6 minuti In onda Vedi Sì sì Veloce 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 Poco Poco Raga Fra 41 secondi Ci ho pronto Fortunite Faccio un'altra Partitina Ad Apex Che L'Helpshot Ma sto Senza E' una Trecchia Sizzata No Ti ria Ria No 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 Perché Io sto In partita Ad Apex Ma tanto Non ho ancora Finito L'aggiornamento Basta No Dai Non le devi Di Raga No Ciao Ragazzi C'è uno forte squadra Finalmente Mi metto questa? Ehm Ehm No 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 C'è una C'ha 398 Eccisioni Siamo i campioni Siamo i campioni Ehm Guarda se Eri brutto Uno diceva che pilota Se eri brutto Lì Facemi cagare Guarda che Sto a giocare Io Ma era bruttissima Pascia stai a giocare A te E ora gioco io Lo sai siamo Live Ma dai Dai Credevo lo sapevi Ah mi siamo Pronto? No Aspetta Ho metto il piccone Nabbo Fermi Il piccone Più brutto Del mondo Quello Nabbo Metto questo Ehm Questo Cagare Fra un po' raga Metto anche Quelli che si possono Mettere commenti Ora Aspetto un secondino Poi Metto anche commenti Perché ora Ora siamo sempre In live Per un San Dammi sto robo Raga Io sono sempre In partita D'Apex Perché Tanto L'aggiornamento Non No no Sì sì Tanto io L'aggiornamento Ancora non mi è finito Comunque Sto messo bene Per una volta Ma Raga che dite Mi metto Il re del fuoco Sì Mettete il re del fuoco Mi metto il re del fuoco All'ultima Trasformazione Perché C'è la bianca No Dai Sì Mettetelo all'ultima Trasformazione Carino Cioè Io ce l'ho Carino Fa un po' Che troviamo Prendi questa E questa Ma che sei pronto Mi do Anzei Che dico Stava Non lo metti Io Io L'ho Lo metto Stava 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 Ha detto Mona Sei metti Pronto Dite Mona Che lo sento L'audio basso Senti Fa così Eh Qua Dite Mona Che lo sento Mona Ah no Perché Non sta Lui a Giocare Perché Te ne sei Guarda che Ho scritto Bravi No Non lo so Io Perché Sono Pronto Grazie Grazie Eh Lai Raga Cerchiamo Di Di Calmarci Un pochino Ok Andiamo qua Andiamo a fare Un paio Di kill Per una volta C'ho un paio D'armi Decenti In fortnite Questa roba Sarebbe Scarro E deagle Per ora Metti pronto Per ora Metti pronto State calmi Non va arrabbiati Sì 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 La mia mamma Sta a vedere La tua life Ok Degli occhi bianchi O questo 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 Molto più bello Mamma Ma te la live La stai a vedere Ok Sì Sì Eh Che vuoi Niente Ecco Sono Tre per Bello Questo Questo Non è Lo c'è Ce l'ho già Questo Oh raga Oh raga Siamo in Trenta squadre Non mi sembra Basta Basta Ma non lo so Che è il più forte Ha detto Ha detto Se Quel culone Raga ma la vostra Visuale Non si sta vedendo Per ora Va bene Ha detto Io so più forte Io mi vanto Io sono coccinella Sì Saba ma la tua mamma sta a guardare la live Sì Sì Ha detto A me mi dice Zero persone Sì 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 Mona ha detto Che ti sei Nabbo E Mona Beh leoni Sono Lo stesso livello No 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 raga C'ho un pochino Buggato La play Quindi mi dice C'ho zero C'ho zero Visualizzazioni Eh Ma hai sentito C'ho detto Sì Sì No però C'ho Buggato Un po' Playstation Network Quindi Le persone Me le vedono male Ho detto Sì Mi stava scherzando La tua voce Vabbè Comunque Io Mi portavo Qua Qua c'è un'altra pompa Qua c'è un'altra pompa Ma non è di fuori Ma non l'ho fatto Ma non l'ho fatto Ma non l'ho fatto Ma ci raffinisci Atterraggio Atterraggio Perfetto Forse questo è un nonno Sì Ora vieni Sia Meglio Meglio se riprendo questo Ma stai zi Magari Magari te Ma non l'hai scattato Una cosa che non si può vedere Peccato non si può vedere Oh Dai raga Si dice Quale Balcanuta Ma dov'è Balcanuta Non lo vedi Ahiam Ci ho preso pure danno da caduta Che bello Ma perché che ne sai Non mi sale Va bene Non si costruisce su sto gioco E' vero Su sto gioco non si costruisce No No ma io sono No niente Su sto gioco Non si costruisce Vabbè Ma che c'è qua sotto Abbandona la partita Si Certo Prima noi stiamo Solo a te Un regalo Ciao ragazzi Allora Ti dico cosa dico